langaði eiginlega hérna bara aðeins að breyta Ég var orðin leið í því starfi sem ég var og langaði bara að læra eitthvað algjörlega nýtt og tók þess að djörfu ákvörðin að stökkva mig bara út í MBA-námið. Sé ekki eftir því. Þetta kom mér á óvart hvað þetta var bæði gaman og hvað mér finnst námið skemmtilegt. Samnemendur bekk bara allt. Það allt við þetta alveg ótrúlega skemmtilegt.